tiprasa ni sinimwng national level lobo khasimo taino represent khaijak ni 26 January o represent khaijak foro je tiprasa ni culture tongmani je khasimo tai tongmani oro jagao je dance khai phunukmani jagao sari kanai kubun ni culture khaiwi phunuk jakha gene bahai tini chini culture Tripura tiprasa rokni culture no national level lobo sari kanai phunukjak tongkha chini je dress tongmani chini culture dress tongmani to sung to risa rinai hai sia deba pe sari kanai represent khaijagui tongkha omai kheno tuluk chini culture rok chini sinimwng rok slaijagui thangpai bai ni ha tuluk slaijagui si tongha boni bangni sung chetna khaibai omo hairono sung ma naikoloi chini culture no strong sung ma khainai bapro khainai bono no sung wan song samung ma khailai nai